Hari Raya Idul Fitri, tumbuhan semuanya tenang, bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Coba teman-teman perhatikan di sekitar teman-teman, tumbuhan-tumbuhan, burung-burung, pasti tenang semua. Burung-burung berkicau, menyebut asma Allah, berzikir kepada Allah. Begitupun dengan tumbuhan-tumbuhan ini, tidak ada yang bergoyang, pada tenang semuanya, sedang memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala.